Filipiny to wspaniały kraj z długą historią, ale pod przeszłością kryją się tajemnice i przerażające historie o spotkaniach z duchami, historie ludzi, którzy kiedyś marzyli o szczęśliwym i długim życiu, ale zginęli w strasznych i niesprawiedliwych okolicznościach. Historie, które były częścią miejskich legend i opowieści, które sprawiły, że Filipińczycy uwierzyli w duchy. Czy słyszeliście jakieś miejskie legendy na Filipinach? Legendy miejskie są częścią filipińskiego folkloru, filipińskiej mitologii, nadprzyrodzonych stworzeń i nie tylko. Co ciekawe, te miejsca legendy nadal istnieją i trafiły do kultury popularnej, więc dzisiaj poznajmy różne filipińskie duchy i kilka przerażających historii, które przyprawią Was o gęsią skórkę. Miasto Quezon jest znane jako duże i piękne miasto na Filipinach, ale z bardzo niepokojącą drogą, która na samą myśl mieszkańców wywołuje ciarki na plecach. A mowa tutaj o Balete Drive. Balete Drive to dwupasmowa ulica, którą regularnie nawiedza biała dama. Na pierwszy rzut oka wydaje się, jakby ta ulica była zrobiona na zamówienie dla duchów. Ulica nie jest dobrze oświetlona, ponieważ latarnie zasłaniają wielkie drzewa. Ponadto żadne światło z pobliskich domów nie dociera na ulicę, ponieważ otaczają je wysokie betonowe mury. Tak więc ta ulica często jest pusta, ciemna, samotna i przerażająca. Całej upiorności dodaje fakt, że na tej upiornej drodze mieszka sobie biała dama. Ludzie, którzy spotkali upiora, mówią, że nosi białą suknię i ma długie czarne włosy. Niektórzy twierdzą, że biała dama próbuje złapać autostop i nagle znika. Istnieją różne historie na temat tożsamości białej damy. Według osoby mieszkającej przy Balete Drive, biała dama była studentką koledżu, która zakradła się do ich domu, aby wyjść z przyjaciółmi. Po drodze mieli wypadek samochodowy, w którym zginęła. Niektórzy uważają też, że biała dama była młodą kobietą zgwałconą przez japońskich żołnierzy. Istnieje również wersja, w której taksówkarz zgwałcił dziewczynę, a ona nadal poszukuje osoby, która jej to zrobiła. Do dziś wielu taksówkarzy boi się jechać nocą po Balete Drive, obawiając się, że mogą spotkać białą damę. Wiele osób, nawet znanych filipińskich celebrytów, takich jak Mary Serrakal, do dziś dzieli się swoimi spotkaniami z białą damą. Legenda wyraźnie mówi, że jeśli ktoś podczas samotnej wędrówki nocą zobaczy księdza bez głowy, to stanie się coś przerażającego. Owi bezgłowi kapłani pochodzili z czasów II wojny światowej na Filipinach. W tamtym okresie księżom ucinano głowy z powodu nadużyć, gwałtów czy innych przestępstw. Był to brutalny i makabryczny rytuał. Ponoć wiele osób miało paranormalne doświadczenia z bezgłowym kapłanem. Jedna z historii opowiada o dwóch studentkach, które przechadzały się nocą po kampusie. Ich kampus był szkołą religijną należącą do księży. W okresie kolonizacji dziewczyny spacerowały śmiejąc się, kiedy nagle z daleka zobaczyły jakąś postać. Z początku nie reagowały, ale gdy postać ta powoli zbliżała się do nich, zdały sobie sprawę, że coś jest nie tak z osobą zbliżającą się do nich w ubraniu. Okazało się, że był to ksiądz, który nie miał głowy. Dziewczyny stały jak sparaliżowane, gdy zorientowały się, że postać ta trzyma coś w swojej prawej ręce. Była to jego głowa. Ksiądz podchodził coraz bliżej, więc dziewczyny uciekły. Gdy już oddaliły się na bezpieczną odległość i obejrzały się za siebie, nikogo już tam nie zobaczyły. Sit Sit to legenda mówiąca o tym, że jeśli wejdziesz do lasu i usłyszysz, jak ktoś woła cię po imieniu, a nikogo tam nie zobaczysz, za nic w świecie nie powinieneś odpowiadać. Uwierzcie mi, nie chcecie wiedzieć, co się stanie, jeśli odpowiecie na te wołania. Historia tyczy zwykłego szeptu pst. Tak, takiego samego, kiedy w sposób dyskretny chciałbyś zwrócić czyjąś uwagę. Zwyczajnego pst, słyszanego przez osobę, która samotnie chodzi po lesie, na który nie powinniście odpowiadać.
Widok trumny jest czymś normalnym, chociaż zwykle wywołuje u nas natychmiastowe dreszcze i gęsią skórkę, ale zobaczyć latającą trumnę na środku drogi w nocy to już inna sprawa. Kto z nas nie zerwałby się i nie uciekł? Filipińczycy zgodzą się ze mną, gdy powiem, że latająca trumna to jedna z najpopularniejszych opowieści grozy, które są opowiadane przy ogniskach. Ta przerażająca historia została przedstawiona w programie telewizyjnym Magandang Gabi Bayan na Halloween. Historia opowiada o człowieku idącym w środku nocy, który ni stąd ni zowąd zauważa latającą trumnę na środku drogi. Niekończąca się droga to kolejna miejska legenda pochodząca z Filipin. Opowiada ona o chłopcu, który nocą na prośbę matki wybrał się do sklepu po sól. Na prowincji ludzie rzadko wychodzą nocą z domu, jednak ta noc była wyjątkiem, ponieważ oświetlona księżycem droga była dla dzieciaka jedynym źródłem światła poza domami, które od czasu do czasu mijał. Zaczął zdawać sobie sprawę, że wciąż widzi ten sam dom i tę samą ścieżkę. Z początku myślał, że po prostu ma déjà vu, ale po chwili zdał sobie sprawę, że powrót do domu zwykle nie zajmuje mu aż tak dużo czasu. Chłopiec jest przerażony i zaczyna chodzić bez przerwy w kółko. W pewnym momencie na jednym z drzew zauważa ciemną, dużą postać. Chłopiec został owładnięty przez nadprzyrodzoną moc, krążąc tak w kółko już na zawsze. Niektórzy twierdzą, że to dlatego, że był niegrzecznym chłopcem i został ukarany przez Aktę, wielkiego człowieka, który podobno mieszka na drzewach. Inna wersja mówi o tym, że cała ta historia kończy się dla chłopca szczęśliwie. Aby uniknąć krążenia w kółko, wszystko co musiał zrobić, to odwrócić swoje ubranie na lewą stronę, bez względu na to, która wersja tych historii jest prawdziwa. Kiedy będziesz na Filipinach, lepiej nie chodź samemu po nocy do sklepu, no chyba że naprawdę musisz, bo kto wie, co może cię spotkać. Legenda ta ma ostrzegać ludzi przed nocną jazdą jeepneyem, a zwłaszcza dla kobiet i osób jeżdżących samotnie. Historia zaczyna się od pewnej samotnej pasażerki, dziewczyny, która późną nocą jechała jeepneyem na prowincji. Jedynym źródłem światła podczas nocnej przejażdżki tym rodzajem transportu jest mała, żółta, migocząca żarówka, znajdująca się tuż nad kierowcą i jedynie reflektor kierowcy oświetla wąską ścieżkę wyboistej drogi. Historia ta mówi o młodej kobiecie, która wsiadła do pojazdu, kiedy nagle zauważa, jak kierowca od czasu do czasu zerka na nią przez lusterko wsteczne. Ponoć wpatrywał się w nią tak intensywnie, że w końcu zaniepokojona poprosiła kierowcę, aby ten zatrzymał się o jeden przystanek wcześniej. Jednak kierowca nie posłuchał kobiety i jechał dalej. Dziewczyna się przestraszyła, jednak po chwili kierowca nagle się zatrzymał i kazał jej wysiąść i spalić swoje ubranie. Kiedy zapytała dlaczego, kierowca powiedział jej, że obok niej siedzi dziewczyna z długimi, czarnymi włosami, zakrywającymi miejsce, w którym powinna znajdować się jej twarz. Kobieta miała spalić swoje ubranie, ponieważ dziewczyna mogłaby za nią podążać, a spalenie miało powstrzymać przed tym ducha.